Tadi menemukan suara aneh guys. Tadi ada suara. Kalian dengar nggak tuh? Kalian nggak dengar nggak? Itu dari mana tuh? Kok ada suara kayak gitu? Beneran dah. Ini kalau kalian mungkin dengar nggak ya? Semua saya dengar. Ini ada suara aneh. Tadi pertama cakrul. Gimana ya bilangnya? Pokoknya ada suara aneh lah. Cakrul. Kalau nggak salah kayak gitu. Dapat pisang. Oh, dapat pisang. Ada suara kayak gitu. Siapa itu? Ada suara. Pisang nggak? Hah? Aneh. Pisang nggak tuh? Seorang satu. Itu dari mana tuh? Siapa? Kamu siapa? Kamu siapa? Nah, balik lagi mau. Itu siapa tuh? Kalian dengar gak tuh? Benar-benar gue mau tadi record kalau mau mabar nih, tapi nggak ada yang masuk nih. Ini tapi ada suara aneh, benar-benar aneh. Ini benar-benar ada suara aneh. Ini nggak bohong nih. Ini nggak ngapa-ngapain, nggak ngedit, nggak ngapa-ngapain, tapi ada suara aneh. Ini siapa ya deh? Ini apakah entity kah? Ini nggak bohong, bener-bener gue nggak bohong. Ada suara aneh. Dan di sini cuman gue doang yang main. Bentar. Oh iya, cuman gue doang yang main nih. Ini suara aneh dari mana nih? Gue nggak bohong, bener-bener. Ini kan bahas aja ya, gue nggak bohong nih, bener gue nggak bohong. Ini siapa nih? Kok ada suara aneh? Biasanya nggak pernah kayak gini sih. Nggak ada suara lagi. Nggak ada suara lagi kah? Kalian mungkin tadi dengar ya? Mungkin. Oh iya, nggak ada suara lagi. Tapi aneh juga ya. Itu apa ya? Tapi gue nggak lihat apa-apa di sini. Kalau ada entity juga. Apakah dia yang telah menghancurkan itu sekolah gue ya, sampai hampir hancur semua? Mungkin sih, mungkin. Tapi tidak ada suara kayak gitu, kayak lagi ingin record untuk ada orang yang masuk gitu loh. Ini sekarang nggak ada suara. Menganehkan, gue bener-bener aneh. Dan gue nggak bohong. Nah, di sini juga nggak ada yang aneh nih, karena ini kenapa ya? Ini nggak ada yang aneh. Atau gerak-gerak capcut, tapi nggak mungkin sih kalau capcut malahan. On arcade. Ini gue lagi mau edit. Ini pembuktian kalau gue nggak ngedit. Ini pembuktiannya. Oh ini nggak ngedit sama sekali nih. Bentar, videonya dari mana tadi? Tadi menemukan suara aneh guys. Tadi ada suara. Kalian dengar nggak tuh? Kalian nggak dengar nggak? Nah, itu dari mana tuh? Kok? Itu pembuktiannya. Gue nggak ngedit sama sekali. Tapi kenapa ada suara aneh gitu loh? Aneh. Kenapa nggak ada suara? Kenapa ada suara aneh gitu loh? Itu siapa ya? Atau gimana ya? Kenapa ada suara aneh kayak gitu ya? Apakah itu entity apa gitu? Tolong komen ya, tolong komentar.